Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح لا حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله انك قد بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامه وكشفت الغمه وجاهدت في الله حق جهاده حتى اتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى الك واصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك الى ان يرث الله الارض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم اما بعد. قال خشک برا البراهیه هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین رحمت ما و دیبابت ما و کسوکارت ما بکت. یا ربی هر کسی که مر بیتن تو برف رحمه خوا و دلوانیا خواب بی گناه توی بوی بغفرینی درگیهت بحشت بوی وکی. یا ربی هر کسی که نساخ مهبید تو شفا و سلامتی بوی فریکی. یا ربی بخاطر ناوید خواهید پیروز مبارک شفا بو نساخیت ما همیا فریکی سلامتی بو هم فریکی بزیترین وقت. Rabine ve di nav mal û eyalêt xwe keyfa wan û keyfa mal û eyal û heval û dostêt wan bihêtin. Ya Rebî her kesekê rêkeka xar û lar û guneh û mesiyet girtibîtin. Ya Rebî tu bi rehma xwe dilê wî tijî îman bike, bi zivrîniyê ve ser rêka rast. Ya Rebî te çawa em di mala xwe de Di vê mizgeftê de kom kirîn wesla me li dîwana Muhemmedî sallallahu aleyh we sellem di beheştê de şad û bextewer bike. Gelî xişk û bira di xutba çûyî de behsê hedîsekê dikir. Me got Pêxember aleyhî selatu we selam bêjîtin thelathun muhlîkat. Me behsê ewê parça ewilî ji hedîsê kir thelathun muhlîkat. Sê tişt in yanî gelek tişt mirovî dibete hele bes ev tiştek gelekî digiring in. Me got êkî ji wan şuhun Muta. Bes da bîra xwe bînin gel şuhun muta. Hedîsekê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam behsê nêzîkî roja qiyametê dike. Dibêjî yeteqarebu'z-zeman ve yenqusu'l-amel ve yulqe'ş-şuhhu ve tuzheru'l-fiten ve yektheru'l-herac. Qalû ya Resûlallah eymehu qale el-qetl el-qetl. Îmam Buxarî rîwayeta vê hedîsê dike. Dibêjî tên eger roja qiyametê Nêzîk bû dê çi lê hêtin wextê nêzîkî roja qê yeteqarebu zeman. Teqarubu zeman em hemiyê dibînin. Yanî berî nîke kêş me di xewnê de yanî berî heke tu biçî 100 sala 200 sala an berî teyare hebin baxîra îhtîmale çend heyveka heta êkî şerqil ewsat tate Emrîka. Nîke teyarê siyar bi îhtîmale gelek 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 bila ew erdê dîr û nêzîk bila 13 14 saet bît heşt nehin dîf menteqêka tu ji kîrê difirî. Yanî ji rojekê kêmtir. Teqarebe zeman an ne. El el meselen wextê li gunda hekê êkê bi karwanî çûba ji meselen ji nav Berwariyê heta çû a ji nav Doskiya û Mizîriyê heta çû Mîsil îhtîmala roja wî xirek pê ve çû. Nîket siyara xwe de îhtîmala bi nîv saetê biçîte wêrê heta saetekî. Teqarebe zeman. Ev ew e. Yenqusul emel. Kiryar însan wek taet û îbadet heke tu sehkeye xwe û sehkeye evê diberî me. Îbadet û taetî çend ferqiya ê xistiye. Yanî em ê di biçîk bûn me pîremêr û pîrejinê xwe dîtin. Yanî ji bilî hindê dirist e dirist nîne şer'en. Yanî berî Remezanê du heyvê dît gotê sê meh. Receb û Şe'ban û Remezan her sê heyv digirtin. Û da sehkê wesa bi îbadetî û taetî ve û mizgeftê ve digirêdayne em çend. Yanî ev e berê Xwedê yenqus ve yulqa şuh. Şuh ew e ew temaîya dikevî te di wekî me gotî buxl ya hey û şuh ya hey di Quranê de. Buxl daîmen îlaqet bi tiştê maddî ve ye, pare û wan tişta ye. Şuh di hemî kiryara de. Ce tu alim bî di ilmê xwe de, tu xudan mal bî di malê xwe de, tu xudan mîhnek û şûlek û karekî bî, tu kesê fêl nekey, tu heskey bes ew tişt bo te bît, her zanîneka te hebît, tu hes nekey kes bizanîtin, eh ew e ewa şuh dibêjît. Ve tezherul fiten, ku fiten dê gelek bela sehkê evrûke, çi ji va fitena mestir, sehkê çend xelkê tête kuştin, çend bela û musîbet di dinya de, ve yekthurul herac, gotî wemel eymallah, Ey mehu, gotî here çi ye ya pêxemberê Xwedê? Qale el qetle el qetle, ma evrûke sehkê kîrê erdekî li dinyayê heye kuştin lê nebîtin. Ca bes wek bîrhatin min diviya bîrhewa bînim ku şuh, meqseda me bi şuhun muta' çi tişt e? Yanî însan ew tiştê hey bes bo xwe bivêt nevêt kesê dî fêl bibît, nevêt kesê dî zana bît, nevêt dî kesê dî ew tiştê wî hey wî hebîtin. Ev e dibêjinê şuhun muta'. Ya dî me got, Ve hewen muttebe. Ya duwê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte me ve hewen muttebe. Sekê Xwedê Teala Sûret-i Naziat de çi dibêjte me? Ve emma men xafe meqame rabbîhî ve nehen nefse anîl hewa fe innel cennete hiyel me'wa. Xwedê Teala dibêjît ew kesê hisêbê bo roja qiyametê diketin ku dê beramberî Rabbil Alemînê rawestît. Emma men xafe meqame rabbîhî we nehen û meqame rabbîhî ne bes xwe dinyayê de. Yanî tu lawa ulema çi dibêjin? Dibêjin xwe heger tu çi eger nebî tu gunehê nekey tu sehkê tu derheqê kê de dikey? Tu emrê kêş dikênî? Yanî meqamê Xwedê Teala tu vê dilê te de ji hemî tişta mestir bît. Yanî heke min meqamê Rebbil Alemînî dilê min de ji hemî tişta mestir bît êdî ez curetê nakem guneha bikim. Bes heger min xweşî û lezzetê dinyayê de mestir dîtin ji viyana Xwedê Teala û qedr û qîmet û bihayê Xwedê Teala lewa ez dê curetê kem gunehê kem. Lewa dibêje we emma men xafe meqama rabbihî we nehen nefse anîl hewa. Ew dê bîte sebeb ku tu li dîv hewayê dilê xwe nekevî. Ce baş bît, baş nebît, xirab bîtin, guneh bîtin, xêr bît, ema zewqê min lê de dê kem. Bê ez sehkemê, erê ev tişte dirist e, dirist nîne, rast e, xelet e, hema bes bikem, ji ber hin wê wenehe nefse enîl hewa fe innel cennete. Ev evê evê şête nefsa xwe, dibîte egerê hindê ji ehlê beheştê bîtin. Ji ber hindê her kesekê rêkeka xar û lar bigirîtin û berev rêka guneh û mesiyet û xeletiya biçîtin û bi hîdayet nehê çiku ewî hewayê dilê xwe yê meztir ji hemî tişta kirî û yê dîf hewayê dilê xwe ketî lewa. Lewa Xwedê Teala di Sûret Rûm de dibêjte me, Bel ittebe'ellezîne zelemû ehwâehum. Xwedê Teala dibêje Bel ittebe'ellezîne zelemû ehwâehum biğeyrî ilm. Xwedê Teala wesfa wan mirova diket, ev ê di gunehbar, ev ê dibine sebeb ku daxilî cehenemê bin, dibêjît ew kesê zulm li xwe kirî, Çiko ez dê zulmê li xwe kem wextê ez taetê Xwedê Teala nekem, guhdariya Rebbil Alemînî û Pêxemberî Muhemmedî sallallahu aleyh weselem nekem û berev rêka xeletiya û guneha ve biçim min zulm li xwe kir çiko dê xwe tûşî ezabê dem. Lewa dibêjît belî tebe'ellezîne zelemû ehwâehum biğeyrî ilm. Dîf hewayê xwe ketin bê ilm û zanîn. Heke ilm û zanîn li gel hewayê nefsê hebî dê berê tê de te hindek tiştê bo. Çiko berê xwe dê em wek însan Hewayê me, dilê me heş xwarinê diket, heş vexwarinê diket, heş ew şehewatê Xwedê Teala bû beşerî ew dikirî. Rêkeka helala hey, eger tu nexoy û tu nevexoy û zelam jinê neînît û jinik jî neket beşeriyet namînîtin. Ew heway Xwedê Teala ew mehebet û ew viyan bi van tiştaya kiriye di dilê me de. Bes eger ji hedî derbas bim û sinor û hudûd min nebin dewa bi xeyrî ilm dibêjte te. Eger her tiştekî bixwe min divêt bixwim bixwim, helal bît, heram bît, dirist bît, dirist nebît, zewabita ez teşkîlê şer'ê Xwedê Teala ji ew tiştê Xwedê Teala gotî, ew tiştê Muhemmedî sallallahu aleyh we selem bo me şilûve kirî û ron kirî û beyan kirî ez ji wê re zanim. Xeyrî wan min çi mesderê dîtir nîne. Heke min ew mesder danane layekî û di dîv hewayê dilê xwe çi tiştê min viya helal e û çi tiştê min neviyayê heram e. Wê gavkê naçêbît. Lewa hindek tiştê teng pisyara pêxemberî dikir. Meselen heke yê helal ba bes pêxemberî hecê nekiriba pêxemberî nedigotê heram e. Gotê bes ez hecê nakem. Hec vî new'ê xwarinê nakem. An vî new'ê goştî ez hecê nakem. Bes neku yê heram. Yanî ne dîv hewayê dilê xwe dê tiştî helal û heram kir. Dîv ew tiştê Xwedê Teala gotî Ser wî esasî Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem ew tiştî digotin vêca ez û tu jî wextê me divêt em tiştekî bikin divêt ez sehkemî yanî şêm çim jinkekê xwazim û bixwe înim dibî te helala min we şêm çim gunehê û mesiyetê wê şûlê bikim xeletiyê bikim yanî her du ew hewayê dilê mirovî û ew ew xweşiya min divêtin bikem dihête kirinê bes îk ji wan helal e û yek ji wan heram e. Û wisa hemî tişta de heke tu bijî. Lewa naçevît mirov dî fewayê dilê xwe bikevît. Divêt mirov zewabit û qewanîn hebît. Ew zewabit û qewanîn kî dê bû me danît? Rebbil Alemîn dê bû me danît. Kesê dî neşêt bi keyfa xwe tiştî helal ket û heram ket. Heger tiştek Xwedê Teala rûn kir bû me û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bû me şilûve kir ku yê heram e û naçevît bikey naçevît xilas. Eger ez bikem jî tivê ez bêjim wela guneheke û mesiyeke ez neşiyame xwe min kir nebû xwe hewl bidim hindek tişta diyar bikem bes da wî tiştî bû xwe helal bikem an bû xwe dirist bikem wel bikem xelkekê dî jî dîv da biçîtin. Lewa Xwedê Teala her Suretul Qesas da behsê hindê diket fe in lem yestecîbû leke fe'lem en fe'lem ennema yettebi'ûne ehwâehum ve men edallu mimmen ittebe'e hewâhu biğeyrî huden minallah. Xwedê Teala dibêjîtin, Eger ya Muhammed guhdariya te neken û li dîv te nehên, fe in lem yestecîbû lek fe'lem ennema yettebi'ûne ehwâehum. Ew mirov çi dikin? Ew li dîv hewayê dilê xwe dikevin. Ew li dîv zewqê xwe dikevin. Çi tiştê wan a divê di keyfa xwe de ye. Senem helal e em dê bi xwe îbadetê dikin. Em neyê îbadeta van se bes ev seneme wasite ne di mabeyna me û Xwedê. Ew hêcetê kafira di wî wextî de bi xwe tînandin. Her kesekî Îstîcabe bû nîdaê Quranê neket. Wextê Quran bêjte me eve helal e an eve heram e, eve çê dibît an çê nebît. Wextê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bo me şil û vet ketin û diyar ketin û ez dîf wan fermûda neçim, ez ê dîf ehwaê dilê xwe diçim. Lewa dibêjît fe în lem yestecîbû lek fe'lem ennema yettebi'ûne ehwa ew dîf hewayê dilê xwe we men edallu kîş wî pitirtir yê berze ye. Yanî ev mirovê îcarî rêkiriya li ber wî berze. Wemen adallu mimmen ittebea hewahu bigeyri huden min. Û kî ji wî pitirtir dê berze bît ewî dîf hewayê dilê xwe dikevîtin û dîf fermûdêt Xwedê Teala û pêxemberî neçîtin. Ji ber hindê Xwedê Teala di sûra Sad de bêjîtin wela tettebi'il hewa feyudilleke an sebîlillah. Dîf hewayê dilê xwe nekeve Ku her tiştekê te vêt bikey e bike bêyî tu bi zivriye ve sehkê ka Rebbilalemîn derheqê wî tiştî de çi dibêjît. Ka Pêxember sallallahu aleyh ve sellem derheqê wî tiştî de çi dibêjît. Berî tu wî tiştî bikey. Ser wî esasî tivê tu bi xwe biçî. Lewa El-Îmam Şe'bî axiftineka geleka cana hey wextê dibêjîtîn innema summiyel hewa hewa liennehu yehwî bi sahibihî finnar. Mam Şe'bî dibêjîtin, Boçî gotê hewa? Hewa yanî tiştekê ji erdekê bilind pête xwarê. Dibêjîtin, Lewa gotê, gote wî hewayê dilê xwe wextê çiku ji cihekê bilind te dibete xwarê. Yanî te dibetet wel'iyadu bîllah mirovî berev cehnemê ve dibetin. Lewa dibêjinê hewa. Ca ji ber hindê Xwedî Teala dibêjîtin, Suretul Efereeyte men ittexeze îlahehu hewah ve adallahu ala ilm. Xwedê Teala tu wê su berexetê dibêjî Eraeyte men ittexeze îlahehu hewah û îlah çi tişt e îlah? Ew tişt e wê tu ebdîniyê bû dikey. Îbadet çi tişt e? Her tiştekê Rebbilalemîn hejê biket û divê tinişme biket yanî el-îbade huwe ismun cami'un lima yuhibbuhullahu ve yerdah. Ew her tiştekê Xwedê Teala hejê biket û pê razî bî tinişme ew tişt îbadet e. Eger ez dîv hewayê dilê xwe çûm, eger Xwedê Teala gotî ereq heram e, min gotî helal e, yanî heko min vexwar û min ew tişt kir, manewî ez ê dibêjim helal e. Eger Rebbil Alemîn gotî zina heram e, eger ez çûm wel'iyadu billah Xwedê Teala me hemiya biparêjît û min xwe tûşî wê gunehê kir, manewî ez ê dibêjim helal e. Manewî hewayê dilê min bû min bû îlah. Ez ê ebdîniya hewayê dilê xwe dikim. Wextî Rebbil Alemîn got te te ebdîniya Rebbil Alemînî bike. Tu yê çî ebdîniya senema dikey, ebdîniya mirovekî dikey. Wextî Rebbil Alemîn hindek tişt gote te ev heram in naçe wî tu bikey. Û qanûnek adî bo te hate dan an hindek mirov gote te ev tişt te helal in û dirist e tu bikey. Wextî tu emrê Xwedê Teala şikênî û tu emrê wan mirova an wî qanûnê bigirî. Çi lê hat? Bo hewayê dilî, yanî tu çi tiştê bo te baş, dîv zewqê te, ne dîv ew tiştê Xwedê Teala gotî. Ahrewa Xwedê Teala dibêjît Eraeyte men ittexeze ilahehu hewah. Ew kesê hewayê dilê wî bûyî dibîte îlahek, mebûdek. Ebdîniya wî tête kir. Yanî ebdî yanî guhdariya wî diketin û li dîv wana çîtin. Lewa gelî xişk û bira, Îmam Qetade êk ji tabi'iya bû, dibêjîtin, Bêjîtin we tefsîr bêjît huwe lezî kullema hewa şey'en fe'alehu ve kullema işteha şey'en etahu la yehcisu an zalike wera'un ve la teqwa. Bêjîtin eve ew kes e ewê her tiştekê dilê wî bixwazî diket. Her tiştekê dilê wî hejê biket dê dîv dakevîtin. Bêy sehketê ev tişt e. Wera û teqwa erê Xwedê Teala qebîl ket, qebîl naket, dirust e, dirust nîne. Ke gelek care de yanî keyfa min gelek mirova tê de dihên dibêjin Seyda pa wellahî ev new'ê şûlî e dikem. Erê ev şûle helal e, heram e, dirust e, dirust nîne. Yanî bo xwe ew ê dî diket hez ketin ew rizqê bo wî dihêt rizqekê helal bît, şûlekê dirust bîtin. Erê ev new'ê muameletê helal e, heram e, dirust e, dirust nîne. Çunku nevê dîv hewayê dilê îhtîmal e hewayê dilê bûyî bi xêr bi fayde ye evî diye dê faydeyî jê ket. Bes evî zewabitê hey. Xwedê Teala ka heş çi diket evî divêt wê bikete wa Xwedê Teala pê xweş. Ne wê bikete wê dilê wî pê xweş. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere em hemî sehkeyîne xwe ka ji kî berevkîrê ve çîn. Lewa Ibn Receb el-Hembelî axiftineka geleka cana hey. Dibêjîtin fecemî'ul measî innema tenşe'u an teqdîmul hewa hewen nufûs ala mehabbetillahî ve resûlih. Dibêjît hemî new'êd guneha sebebê wan û egerê wan çi ye? Ku tu ew guneh û ew mesiyet tu biêxiye beramberî viyana Xwedê Teala û ya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çunke eger Xwedê Teala û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem viyana wan di dilê te de geya meztir bî tu niş wê me tu tu guhdariya wê nakey. Bes xweşiya wê mesiyetê û viyana wê mesiyetê we lê têt meztir lê têt ji viyana Xwedê Teala û Pêxemberî lewa tu digehiyê keviyet wê gunehê de. Yanî sehke xwe yanî Xwedê Teala dê bêjte me zinaya heram e. Û ez êkê bibînim ya can e ya xwişkok e ya yanî ew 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 dê dilê min bi dîv kevî tên. Ez teqdîma kîş emrî dikem? Eger ez emrê Xwedê Teala cih be cih bînim, mena wê viyana Xwedê Teala û pêxemberî pite. Bes eger ez dîf wê gunehê ketim, mena wê Mehebet û viyana wê gunehê mesderê ji mehebeta Xwedê Teala û Pêxemberî. Wextê drag û muxederat û meşrûb ez wan tişta Xwedê Teala dibêjte min heram e. Hewayê dilê min dibêjte min vexwe an kêşe an van hebka bixwe û ez bixwim an vexwim an en wan tişta bikem. Wê gavkê mena wê viyana van mesdere ji viyana Xwedê Teala û Pêxemberî dilê min de. Lewa Ew dî ulema a çi digot? Gotî la tenzur ila hecmil masiye welakin unzur welakin unzur limen asayt. Yani ne sehke gunehê ka çend ya biçîk e wele seyda ev ji gunehê biçîkên çînî ne. Tu ne sehke gunehê ka ya biçîk a bes tu sehkê ew guneh te derheqê kê de ka kir tek emrê kê şikand. Mena wê viyana wê gunehê meztir e ji viyana Xwedê Teala û Pêxembera dilê te de. Divê tu qiyas key balans key sehkê yê. Lewa dibêjîtin hemî guneh Riha wan, esasê wan ji kîrê dest pê diketin ku tu hewayê dilê xwe teqdîm ker ser mehebeta Xwedê Teala û Pêxemberî. Ve kezalike el-bid'a dibêjîtin innema tenşe'u an teqdîmul hewa ale'ş-şer'. Bid'a hemî çawa çêdibin? Ew e ku tu hewayê dilê xwe teqdîm key ser şer'ekî. Yanî Xwedê Teala hindek Şer'ek hindê du gotiye me eve çêdibît, eve çênabît, eve helal e, eve heram e. Ev îbadet e, vî şêweyî dirust e. Ez rabim bi xwe tiştekê dî. Mesela ez dê bêjim wellay hindek cara hindek mirova meselen dibînî dê nivêjê ket piştîngê sekê dê biçîte bi xwe ela esas sucdekî bijî eve çê dibîşte wellay ez şikra Xwedê Teala dikem ku ev îbadet e bi rizqê min kir. Eve tu yê tiştekî di îniyê derê şer'ê Xwedê Teala de nebûye. Tu li mal bo xwe bikey cuda ew cuda ye bes wextê tu li pêş çavê xelkê bikey îhtîmal e wextêk bihêt xelkek hemî biken yanî tu ji Xwedê Teala nekiriye pêxem negotiye pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem we nekiriye wextê ez we dikem mena wê tiştekê nî min îna mena wê hewayê dilê min we gote min lewazê we dikem heta tu îbadetî de taetî de yanî tu vêt hemî tişt esl û usûl û thewabit me hebin em ser dîfî esasî biçîn lewa kengî însan hewayê dilê xwe teqdîm kir Dikevî te di bid'ê de. Heke tu şer'î teqdîm key tu dê di rêka rast de bî. Û lewa jî pitirtirîn tişt Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tirsiya ser vê ummetê ku însan dîf hewayê dilê xwe bikevîtin. Ji ber hindê Pêxember aleyhi salatu ve selam bêjîtî, Innema exşa aleykum şehewatul geyyi fî butûnîkum ve furûcîkum ve mudillâtil hewa. Pêxember aleyhî selatû weselam bêjîtin, Innema exşa aleykum şehewatul geyyi fî butûnîkum ve furûcîkum. Pitirtirîn tişt ez ez ji vê ummetê ditirsim ku tûj bin, ev şehewate ne. Ku şehewat el batn wel ferc. Yanî lewa jî Pêxember gelek hedîsê de men zemîne lî ma beyne fexzeyhî ve lehyeyhî zemintu lehul cenne. Yanî ev tiştê mabeyna pêt mirovî de eger mirov gunehê û mesiyetê pê neket, evî zikî mirov tiştê heram nekete tê de, dibêjîtin mestirîn tişt ah eve ye we mudillatîl hewa û mirov dîv hewayê xwe bikevît. Çiku gel tu ketiyet nav de dê te bete ti hindek sirdaba de bi heyata xwe tu neşê jê bi derkevî. Dê çiye ti hindek kolana de çi cara tu neşê jê bi derkevî. Lewa baştirîn tişt ew e ku tu Wê bikey ewa Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, ne ewê bikey ewa hewayê dilê te bixwazîtin. Lewa Îmam Elî axiftineka geleka ced bijî, Exwe inne exwefe ma etexewwefu aleykum îthnetan, tûlul emel we îttîba'ul hewa. Bijî du tişta ez gelek gelek ser hewa ditirsim ku hîn tûş bibinê û kevne tê de, bijît êkî ji wan tûlul emel, însan her ber ew ma Seyda hêşta zî ye, hêşta em cihêlîn, hêşta ya may. Kes nizanê kî dê berî kê çêd. Kes nizanê kî dê kengî ecel û ecel bes yê destê Xwedê Teala de. Kes me nizanê. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi jê nizanêt. Yanî kes nîne bi zanêtin ecelê mirovî kengî dihêt illa Xwedê Teala. Ca Rabbil Alemîn yê dibêjte me, yê dibêjte me hişyarê xwe bin ew ê dî neken. Pêxember lewa Îmam Elî digotî êkî ji wan tişta ez şewe tirsim ku tûlil emel însan Bo xwe her danê tên ku hêşta geleka may te hin dît melekil mewt hat gotê diyala wextê te çû nagihît bo xwe tobe ket ya dî jî îttîbaul hewa însan dîv hewayê dilê xwe bikevît keyfa xwe tiştî bo xwe helal ketin û heram ket ew tiştê wî viya helal e ew tiştê wî ne viya heram e ah ew musîbet e. Lewa Ibn Teymîye dibêjît we sahibul hewa yu'mîhil hewa we yasummuhu fela yestehziru ma lillahi we resûlihi min zalike we la yetlubu. Yanî. Ibn Teymiye rehmeta Xwedê Teala le bît axiftineka can bêjit bêjîtin û Xudanê ew ê li gêf hewayê dilê xwe dikevîtin yu'mîhîl hewa çavê wî yê dî dinyayê nabînin û gul heqiyê jî nabît ne çav ne çavê wendî tu bêjî baba eve ayet e eve delîl e eve Xwedê Teala yê gotiye pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê gotiye nabînît hindî tu bû bêjî jî Welehum adanun la yesme'une biha Ne gulê dibît ne dibînîtin çiku ew hewayê dilê xwe yê kiriye perdek ew heqiya Xwedê Teala dibêjîtin û ew heqiya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me diyar ketin nabînîtin. Ew exlaqê can ew ê Quran pê hatî û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî nabînîtin. Lewa dibînîtin direw dirist e, Madem mesleheta wî de xiyanet dirist e, madem mesleheta wî ya tê de soz û peymana bişkênî dirist e, madem mesleheta wî ya tê de me'l ilm Quran van tişta xiraka nehiya me diket wek bisilman em bikey. Naçê bî tu bikey. Bes eger însan hewayê dilê wî dibîte perdek û qalibek yê dî tu neşêy wan tişta bînî ew tiştê Xwedê Teala dibêjte me. Lewa gelek gelek kafir e gelî xişk û bira em hemî bi zivirîne ve û sehkeyîne xwe ka em çend nêzîkî Xwedê Tealay ne û çend em xwe ji guneh û mesiyeta dîr têxîn. Lewa Bişr el-Hafî êkî ji mutesewîfa bû dibêjîtin, El-bela'u kulluhu fî hewak weş-şifa'u kulluhu fî muxalefetike iyyah. Bêjîtin bela û musîbet xir Ji hewayê dilê mirovî bo mirovî çêdibin. Heke mirov dîf hewayê dilê xwe bikevît û şifa û silametî xir ew e tu ji wê tiştî xwe dîr bêxe. Û lewa jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me la yu'minu ehedekum. Bêjît îmana yanî hewe dirist nabîtin û kamil nabît heta yekûnu hewahu tebe'en lima ci'tu bihi. Yanî bêjîtin îmana hewe dirist nabît heta hewayê dilê hewe. Ew tiştê dilê te de çawa bît divêt muwafiqî wê bît ewa Xwedê Teala û pêxemberî gotî. Eger muwafiqî wê nebîtin mena wê îmana te hêjta ya dirist nîne. Hingê dê dirist bît hewayê dilê min çi xwazît divêt wê bixwazît ewa Xwedê Teala hejê biket. Ez divêt wel dilê xwe bikem dilê min hej guneh û mesiyeta diket bes divêt ez wel lê bikem ev dile wê biket ewa Xwedê Teala pê xweş wê biket ewa pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê xweş ne ewa min divêt bikem. Lewa îmana mirovî bi hindê dirist bibîtin. Ji ber hindê gelî xişkbira gelek geleka fere. Sehkê çend ayetêd Quranê û çend hedîsêd Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellemê dihatîn bo me diyar ken ku ayeteka Quranê nehatiye methê tewayê dilê mirovî dikevît. Hemiya zemma wê ya kirî, lûma wê ya kirî. Yê gotiye me hişyar bin dîf wê hewayê dilî nekevin. Hewayê dilê xwe dê bi çi mezbût keyn? Bi dî heke em dîf Qur'ana Xwedê Teala biçîn, peyvêd Xwedê Teala û peyvêd Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kengî me ew bi xwe kirine ronahî, înşallah dê gihîne berril eman û dê bi silametî ji vê dinyayê derkevîn. Hîvya me ji Xwedê Teala ew e, Xwedê Teala viyana xwe û viyana Qur'ana xwe û viyana Pêxemberê xwe pêxte dilê me de, ron rêka me bo me ron ket me ji guneh û mesiyeta dîr bêxîtin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfirûh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوودي بوتبه. أعوذ بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشاه. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام السلام. Gelî xwişk û bira inşallah ew kesê minber Salahaddin Center û hez ket xwe nominate ket an xwe terşîh ket ku tête executive boarda inşallah paşke bête ofîsê li def min an kak Newzad Kakî li ofîsê ye formeyê hey ew kesê hez ket xwe terşîh ket inşallah çêt formekê wisa dê tijî ketin bo me inşallah wextê intixabata paşkê dê ew mirova dê jê girin ka kiş kişwan dê bîte minber her hosa heger Xwedê Teala hez ketin. Inshallah, anyone who want to nominate himself for the executive board, come to the office, see me, inshallah, and fill the form, inshallah, for the next board of trustees, inshallah, to be a member on it. Her hosa yekşemba têt nevê eva dîv da 27 heyvê saet 12 heta 6 ew erdê me li Hêvî Center nav qebristanê da dê me piknik hebît. Inshallah, next Sunday, April 27, from 12 p.m. To 6 p.m. we will have a community picnic at Hevi Center. Bring your favorite dish. Xwarina xwe gel xwe bînin inşallah. Her hosa me nesaxet heyn daxwaza duayet kirîn. Her nesaxekê tu binyasî bîne ser hizra xwe û dua bo hemî nesaxet musulmana bike ku Xudê Teala şifa û selametiyê bo hemiya fireket. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين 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 وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Her wisa mizgefta xwe ji bîr neke Xwedê Teala bereketê pêxtet mal û aileyê te da. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.